suwa mallulla maqilla mataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna. Kaynata riki chay karamuchkanchik rimariyninchik nisqan programa ka redes sociales, plataformas digitales nisqantakama riki. Chaykamullachkanchik wawqichallay panichallay imaynalla haykaynallam tarikullachkanki kusisqachu llakisqachu waqasqachu imaynaraq kaqay ña programallanchik riki kaypiña tarikullachkan llapaykichikta punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi rima kuykullaykichik ña riki compartir nisqantapas ruraykullanchikña kay programallanchikta hinaqa willakuykunamanña riki yaykullasunchik. Paqarin riki wawqillaykuna pallaykuna paqarin qallarin cuarto foro nacional de semillas nativas y originarias Ayacucho 2024 nisqan wawqillaykuna pallaykuna chaymanta hamukuchkanku delegacionkuna riki aw delegacionkuna lliw suyukunamanta kay Perú suyumanta ya wak Huancayo, Cusco, Apurímac, Yunkamantapas kay Ayacucho Vinchosmantapas yaykamuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna productorninchikkuna chaynaqa riki paqarin paqarin wawqichallay panichallay kay Centro Cultural de la UNSH nisqanpi apakullachkanqa. Wawqillaykuna pallaykuna más willakuy fenómeno meteorológico, aviso meteorológico nisqan 313 kaypi niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna kay costa lawta riki ancha sasachakuyman churaykullanqa kay clima nisqan kay costa peruana 11 suyukuna desde Tacna hasta hasta Tumbes tarikullachkanqa riki hatun sasachakuypi nispa willamuwachkanchik. Chaymi nichkan riki Ancash, Arequipa, Callao, Ica, Libertad, Lambayeque, Lima, Moquegua, Piura y Tacna. Chaypi riki nisyu wayra kurikachaykunqa wawqillaykuna pallaykuna nisyu wayras kurikachaykunqa nispa nichkarqa riki kunan tarde kurikachaykunqa paqarinnintin wawqillaykuna pallaykuna hasta 35 kilómetros por hora nisqan wakiq lawkunapiqa hasta 40 kilómetros por hora nisqansi paqarin punchawpa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa ama ni paqarinqa ni masasunpaschu pachanchikkunata costa lawpi kaqkunaqa mana chayqa pachantiytapas siqaykachikusqan siqaykachikunqam calaminakuna esterakuna chaykunapas karqa chaytapas ya sumaqta ya sumaqta ya tijupachaykusunchik alambrekunawan waskachakunawan ima chawanpas ya sumaqta mana chayqa yanqañataq plasticonchiktas calamina esteranchikkunatapas chay nisyu wayraqa siqaykachikullachkanman. Chaynata niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Wayra wayra riki ancha wayra kunan punchawmanta kunan punchawpas kaykunapi riki wakiq lawtaqa parakacharinmi tumpa tumpallatapas parakacharinmi kay Ayacuchotaqa mana kay Vinchos law waklaw chimpakunataqa tumpallatapas yanqachallapas llampuchallatapas chayachaykullanmi chay munachkarqanchik riki paqarinpaq suma sumaq kay nisyu wayrantin parachantin achuqachantin chayachaykamuspaqa nisyu wayraqa riki pero ichaqa achuqachantin parachantin chayachaykamuspa allpanchik nuyuchaykullanman chayta riki suyalluchkanchik wawqillaykuna panichallaykuna pero kay fenómeno naranja nisqan costa law lliw costa imaynam mana Ayacucho chay listapichu Ayacuchopaqqa manam kanchu costanqa riki alto lamar qucha qawarinallanmi kan chayllanmi kan huk lawkunapiqa Lima qawarina ninkutaq carretera central chaykunapiqa mana Limata qawaswanchu kay Ayacucho alto urqukunamantaqa sí pero ichaqa costa law lamar quchata estudiaqa qawariswanchik pero nisyu puyllaña kasqanrayku mana qawakunchu riki. Bien wawqillaykuna chaynam chay aviso meteorológico kachkan riki paqarinpaq kunanmanta qallaykuspa paqarinpaq riki wawqichallay panichallay. Más willakuy, más willakuy riki wawqillaykuna, panillaykuna. Chaynata riki chaynallata hina kay clima nisqanmantaqa kay Cusco lawpis wawqillaykuna, pallaykuna, rayo riki llapa uywakunata kanchantinta. Chaynata riki willakuyta chayachimullanku wawqillaykuna, pallaykuna, poblador de Cusco. Paykuna riki sasachakuypi tarikurullanku imaynanpi rayorun riki ganadota kanchantinta achkalla achkata wakpi puytiraykuchkan yaqa costal papa hinaña tanto cantidad ganado wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki nin docenas de vacas nisqansi wañukullanman karqa inicio para rayontinkuna chayaruspansi rayon wawqillaykuna pallaykuna kay punchawkunapi chaynata riki willakamullanku dueñonkuna chay uywachakunapa dueñonkuna hinaspa nichkanriki wakin vacakunaqa kachkarqa chichuy chichuychallañas wachaykuqllaña chaysi riki chay uywakunata perderullanku wakinñataq nin listochallañam kachkarqa riki rantikunapaq nispa wakiqninñataqsi riki rantipaqña riki ya marcasqaña kakullachkasqa hinaptin mana ni rantikunkupaschu ni huk sultapas qawankuchu wawqillaykuna pallaykuna chay nichkan riki nishu sasachakuytam aparullan kay rayoqa porque haykapa chanintaq chay vacakuna aychanpi rantikuspa haykapa chanintaq wawqillaykuna pallaykuna manayá ni chay vacakunata ni nakankupaschu porque yawar pasaron riki hinaptinqa manaña pipas munakachanñachu huk iskaytachik nakarunku ya imataya mikusunchik rantichakusun nispa pero tanto vacataqa manayá wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces achkallay achka pérdidas económicas nisqan riki kachkan wawqillaykuna panichallaykuna paykuna dedicakuqku riki chay vaca uywayman hinaptin puquchaykuta wiñachaykutinñataq riki rantichakunku. Incluso kachkan kay redes socialespi puririchkan chay vacakuna achkallaña wañukusqan puytirayakusqan riki videokunapas kachkan wawqillaykuna panichallaykuna ari imaynami kaykuna pasakun kay parakuna qallarisqanwan riki wayra chuqa rayontinkuna lipiantinkuna chay rimuchkarqa Cusco lawta chaypitaq riki rayo lullanman karqa wawqichallay panichallay paykuna ninku ganadollawansi riki vidanta pasakullaqku hinatinqa tanto llapa ganadon wañukuptinqa kanñachu riki wawqillaykuna pallaykuna manaña kanñachu chaysi paykuna yanapakuyta mañakullachkanku. Mari mari kay programallanchikpi. Bien, wawqichallay panichallay ari kay parakuna wichikachachkamun yunka lawtapas ñaqa achikyanman chisichi pararurqa riki wawqillaykuna palaykuna kay yunka lawta machente lawta chaysi mana pasi kanchu alto qaqakuna riki liputu allpa yakuntin lliw tiurullan ñankunata wawqichallay panichallay hinaptinsi mana kunan punchaw kanchu pase Ayacucho Bray Bray Ayacucho Machente law siempre chay Machente lawta accidentan riki siempre chaymuspaqa siempre miki sulmarichkan waqtakunapas qaqakunapas y chaypi siempre wawqillaykuna panichallaykuna entonces chaypi kunan pasakurullan chaynaqa illaqkuna kay yunka lawman illaqkuna qawan qawanlla kanaykichik mana chayllachu sino queqa kanaykichiktaq kaypi illaqkuna sumaqta preparakuykuspa rinaykichik riki uqawchallatapas yakuchallatapas apachakunaykichik mana chayqa yanqataq chaypi yarqaymanta tiyarayachkawaqchik wawqillay panichallay incluso manas carrokuna carrotapas huktachus autota pampaykurusqa nishu liputu yaku imayna suavichalla riki chaypi riki pampaykachikun riki chay misti rimaymi riki había ciénaga ciénaga lodo chay riki wawqillaykuna pallaykuna entonces con cuidado cuidawan yunkaman riqkuna wawqillaykuna pallaykuna chaynata riki rimaykullanchik kay clima nisqanmanta chaynaqa Lima law kaqkuna yanqataq wayra achuqa chay hapisunkichikman ya pacha masakuynikichik yanqachis qaykachikунman tiempoqa sumaqllaña cometakunapaq climanchik kaynaña wawqillaykuna pallaykuna ñam noviembre killaña chaykamunqa todos los santosña y para kachkanraqchu tarpukuyninchik qiparichkan punta tarpuqkunapapas lliwsi riki surayakuchkan wawqichallay panichallay chaykunayki ancha sasa ancha sasa kaykuna wawqichallay panichallay chaynaqa ima niswantaq, bueno, más bien taytanchikta mañakuna riki, pay ichapas riki sunqullan tiyaykullaptin kay tukuy mana allinkunata qawaspataqma chayta riki ruwamullan riki, sunqullan tiyaykullaptin yanqañataq riki chay sunqunpiña tiyaykuptinqa parachaykamullanman sumaqllataña hinatin kawsayninchikkuna qispirullanman bendición riki wawqillaykuna panchallaykuna. Ma rimari kay programallanchikpi kunantaq riki rimarisunchik paqarin paromanta, paqarin paro riki kanqa paro nacional de transportistas nisqan, kunanqa transportistakunamiki guerrata declaraykullan kay gobiernota wawqillaykuna pallaykuna, chaymi riki ña kay Ministerio de Salud nisqanmanta kay comunicadota hurquykaramunkuña, imanintaq comunicado del Ministerio de Salud kaynata riki nin Perú no se detiene comunicado sobre la atención en salud durante el paro convocado por un grupo de transportistas nisqa, por un grupo, mana ichkanchu por los transportistas nispaqa. Para este miércoles 23 el Ministerio de Salud MINSA informa lo siguiente nispataq riki churaykamullanku. Kaypi punta rimaypi nichkan que el Perú no se detiene, los hospitales e institutos de Lima Metropolitana abrirán sus puertas con normalidad para recibir a los pacientes citados, así como se llevará a cabo las operaciones o procedimientos programados para estas fechas. Kaypi ima niwachkanchikta wawqillaykuna pallaykuna, paqarinqa normal riki hospital atendillanqa transportistakuna parota ruwakuchkaptinpas, chaynata nichkan riki operación imapas chay citasqakunas normal apakullanqa. Chaynata riki nin qipan qatiqpi MINSA ha dispuesto que se brinden las facilidades en el horario de atención de citas, así como la reprogramación de las mismas en caso no pudieran asistir el paciente. Chaypi nichkantaq riki Ministerio de Salud ña riki paykuna ña atentinakuykunkuña hinaspa nichkan riki sichu mana paqarin qunqayta riki kay parupa hawan kasqanrayku, parum atenido kasqanrayku manapas atirunkichu atendichikuyta hospitalpi chay citaykita perderunki hinaspaqa chay reprogramación nisqanta ruwaykullawaqsi. Parupa cuentomimin mana chayamunichu nispayki riki wawqillaykuna hinaspa atendisqa kakullanki. Chaynata nichkan chaynata chay Programa Nacional de Vacunación contra el Sarampión chaypi hinallam siguikunqa llapachanchik establecimiento de salud nisqanpi wasin wasinpas paykuna normal si purikunqaku vacunastin wawqillaykuna pallaykuna, más bien nichkan riki tayta mamakuna autorizaykuchikña churikichikta wawaykichikta paykunapas vacunaykachikunankupaq nispa riki wawqillaykuna pallaykuna ya hasta ya planificado de parte del Ministerio de Salud nichkan, chaynata mistipi nichkanku ña riki sumaqta imapas haykapas ruwanankuta tanteanakurunkuña el Ministerio de Salud ukupiqa normal se atendenqa nispataq niwachkanchik wawqichallay panichallay, pero mana chayllachu mana paykunallachu rikaw kay rimariqkunaqa, a ver ima rimaykunataq kunan paro gremios contra la criminalidad. Chaysi riki paqarin kanja wawqichallay panichallay, chaypaqtaq universidad, a ver mayqin kachkan kay DREP, Dirección Regional, no sé, ima ninanchik wak compas, a ver si hasta hacemos crecer wiñachaykichisunchik ichapas wiñallanman. Aquí dice comunicado, manam liykunchu. Bien, entonces nichkan riki gremios contra la criminalidad chay paqarin paro riki apakunqa kay 23 de octubre nispataq willamullawanchik wawqichallay panichallaykuna. Chaynata nichkanta riki kay sistema transporte chaynamanta ya wapiqa metropolitano nisqanmiki carrokuna rikaw chay transporte metropolitano chaykunaqa normal si llamkanqa manas parota kasunqachu, paykunaqa sapaqmi kanku manamiki especial ñanninkupas son privilegiados beneficiakunku paykunaqa riki especial ñan chay horanma paykunapaq sapaqcha chay normal chay línea metro 1 chay llapa metropolitano alimentadores chaykuna normal llamkanqa hinaspa llapa runakunata pasajerokunata maymi rutankunata apakachaykullachkanqa paqarin desde las 5 de la mañana nichkan 5 horas achikyay pachamantas normal al 100% llamkaykullachkanqaku. Kay paromanta hinalla rimatinchik wawqillaykuna pallaykuna Gamarra, Lima Gamarra, chaypas chaypi kaqkunapas, chay Gamarrapi llamkaqkunapas kay paroman yapakuykullanqakus nispataq nichkan Gamarra se suma al paro nispa riki churaykamullanku wawqillaykuna pallaykuna desde las ima nisqami 7 horas achiyay pachamanta hasta 2 horas chawpi tardeykuqkama chisiykuykama riki Gamarrapi kaqkunapas paroykullanqaku wawqillaykuna pallaykuna hasta arreglamninmanqa riki hina kutichakuspanku hina llamkanqaku riki porque Gamarrapi kaqkunapas chay extorsión nisqantaqa sintillachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna entonces kay paro ruwaqkunaqa chay sasachakuy sintiqkunaya. Mientras wakiqkunaqa manataya chay sasachakuyta sintinkuchu pero comerciante de Gamarra tukuy rikchaq con negociantekuna riki tindayuq hatun tindayuq taksa tindayuq ima rantikuqpas siempre riki chay extorsionani pagay qullqita pagay qullqita nichkan riki hasta ambulantekunapas mana chayllachu transportistas chaynataq sector kay construcción chaypipas manas llamk'anankuta dejanchu chay extorsionadores wawqillaykuna pallaykuna. Pero chaymanta rimasunchik kunallan chay CGTP nisqanmanta, pero kunan kay partita riki tukuparisunchik, chaynaqa Gamarrapas wawqillaykuna pallaykuna paqarin siriki paruykullachkanqaku. Chay nichkan riki gobierno mama Boluarte asume ya imapas ruraynikita imatam qamqa chay tiyarayakuchkankiqa llamkay kay llaqta runapaq nispa riki rimarimullachkan porque hayninpa nirqaku riki chay anulachunku chay ley de terrorismo urbano nisqanta chayta riki sutin cambiaykunku hinaspa riki sutin cambiasqaña kachkan wawqillaykuna pallaykuna ya ves allinta artinku riki chaymi riki huknin congresista nin imapas sutinqa kachunya ukunmiki valinqa nisparaq congresista rimarin wawqillaykuna pallaykuna qawantaq imananchu ima sutiyuq kaspapas ima sutitapas munasqanchikta aunque sapa punchawpas cambiachkaswanmi chayqa imananchu pero ichaqa pero ichaqa ukun valin nispa entonces ukunpi riki mana imapas cambiasqachu sino qhawaq qarachallanta riki oh chay nallanta riki oh chay qallariychallanta riki wawqillaykuna pallaykuna qhawarichkanku riki oh chayna kachkan riki prácticamente wawqichalay panchalay chiqap llaqta kuyaqkunaqa siempre sayarinan wawqillaykuna pallaykuna lliw afectasqa kachkanchik kay Perú suyupiqa chay extorsionadores nisqankunawan wawqichalay panichalay rimari rimari riki kay programallanchikpi kay parunchik parunchik ya paqarinpaq riki ya gremiokuna riki rimallachkankuña mas rimari mas rimari riki wawqichalay panichalay chaynallataq riki nichkantaq a ver paro nacional transportistas wak miércoles paqarin miércoles punchawpaq riki programasqa kaykullan pero La Libertad nisqanpiqa wak La Libertad wak suyu kachkan riki wak norte lawpi Libertad sutiyuq chaypiqa ñas kunan punchawmanta paro qallakuykunña mana paykunaqa aguantarunkuña ari siempre rimanchik wak La Libertad chay Trujillo Chimbote chaykunamanta chaypi llumpa llumpay chay delincuencia extorsión sicariato nisqanpas kakun Limamantaqa masraq pero chaypipas chaqay paruykullanqaku wawqillaykuna panichallaykuna chaypi chay nichkanku rika ña paykuna anticipaykunku ninku o sea paqarinraq paroqa pero ña kunanmanta ruwachkankuña parota entonces kaypi niswantaq ya único kay Ayacucho suyupi asllariki asllariki wawqillaykuna pallaykuna a ver claro pues nichkanchik riki kay Ayacucho suyupi mana chay paroykuna kanqachu rika mana kanqachu chaytaqa kunallan chaytapas qhawarisunchik kunallan pero kay partichataraq tukuchaykullasunchik pero nichkan riki gremio transportistas nichkan riki wakpiqa wak norte lawpiqa ña kunanmanta qallakuykunkuña kay Ayacucho suyupipas kachkanmi chay extorsionadores sicariatos nisqankunaqa pero mana ya denunciakuyta yachankuchu runakuna astawan manchakuymanta rika denunciarusayki o denunciarusqa hinaptinqa waytapas kutiriykuwanqapas nispa riki tukuywan wawqillaykuna panichallaykuna mari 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 kay programallanchikpi wawqichallay panichallay kaqaya CGTP CGTP mana wawqillaykuna panillaykuna parunqachu chaymi niki wakiq medio de comunicación nisqankunaqa ña kay paroqa fracasarunña manam CP, este CGTP llamkan este kay paruman yaykunqachu ya por lo tanto ñam fracasarunña kay paro nispa kunaña publicamuchkanku kusillaña kay gobierno favorninpa wawqillaykuna pallaykuna Pero ña nirqani qallariyninmanta pacha rikaw. Wawqichallay panchallay qallariyninmanta pacha nirqanchikña kay sasachakuyqa lliwtam afectachkan, lliwchata, manam Limapi kaqllatachu, manam Ayacuchopi kaqllatachu, sino a nivel nacional wawqichallay panichallay. Tigriki ña diferentes gremios ña organizakuykunkuña, tanto gremiokuna Limapi. Ya mientras kay sectorninchikmantañataq imay pasachkanpas mana mana riki paruyta ruwachkan munachkankuchu ruwaykuyta. Ahí está nuestro amiguito también. Nuestros amiguitos también, amiguitos de todas las organizaciones, pe mana paykunapas riki parunqakuchu. Ya CGTP ña rantirachikuña nispa nichkanku riki mana paruy munaqkunataqa wawqillaykuna panchallaykuna. Hay movilización Cantuteña, chaypas, chaypas kachkan. Universidad Nacional Cantuta nisqan riki, paykunapas ruraykullanqakus wawqillaykuna pallaykuna paruta. Chaqay movilización Cantuteña al abajo el gobierno incapaz, delincuente, criminal, Dina Boluarte nispanchikkanku riki, llaqta masiyunchikwan kuskanchanakuykuspanchik riki kay delincuencia, extorsión, chaykunapa contranpi parollasunchik nispa wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa Centro Federado de Ciencias Sociales y Humanidades paruman qayaykulachkanku paqarinpaq wawqillaykuna pallaykuna miércoles 10, no, miércoles 23 de octubre, concentración Plaza 2 de Mayo, ña paykuna citanakuykuña Plaza 2 de Mayo, wawqillaykuna panchallaykuna, entonces universitarios, gamarristas, transportistas, waki sectorkunaqa parunqaku riki normal. Imataypi mama Dina Boluarte piensachkanpas, kaqnintachu mana allinta chaqwatapas rurallanqa imaynacha. Wakiqkunaqa bueno, normal llaqta kuyaqkunaqa kay paruta rurakullanqaku riki wawqillaykuna panchallaykuna mari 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 kay programallanchikpi. A ver, a ver. Bien, kay horachantapas qhawaykusunchik, a ver, achkaraq kachkasqa parumanta rimaynanchikpaq, a ver, kaypi imaninta, ahí está comunicado. Kayqa partido Antauropa comunicadonmi, partido Antauro. Manam tayta Antauro Humalamantachu rimachkanchik. Sino partidonmanta, partidon sutin riki Antauro rikaw, Alianza Nacional de Trabajadores, Agricultores Universitarios, Reservistas y Obreros nispa churaykullanku sutinta. Kay partidos wawqillaykuna pallaykuna nin kayna rimayta. Primero, los hechos de sicariato, extorsión y alta corrupción que vienen haciéndose de parte de nuestra vida cotidiana son motivos de honda preocupación, indignación para la inmensa mayoría del país nispan. Primero nisqanpi. Segundo, a ver, segundo, como organización política respetuosa en el marco constitucional, manifestamos lo siguiente, que los hechos denunciados vulnera y promueven la institucionalidad y viabilidad de la República, al incrementarse diariamente la desconfianza ciudadana en las instituciones esenciales del país, conservando la decadencia política social. Bueno, paykuna criticachkanku hay sistemata, ay sistema undikuykurinku nispa, undikurqapaschu, sino wiqawcharapis. Ay, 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 kay parukunamanta rimachkanchik wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces ya partido Antauro, ahí está, primer partido que se une al paro. Wakiq partidokunaqa mayma, mayma. Chaymi chay mana paro ruwaqkunataqa partidokunatapas riku manaña riki yuyarisunñachu votay horaqa riki. Ni qamqa llaqtapaq protegerqankipaschu. Pero niwaq riki o ninki reclamanki, pues queremos todos llapanku yachay politicokuna, pero imaynam derecha kasta politicokunaqa chay parunqakuqa mana miki. Chayna wawqillaykuna panikuna pasakullachkan. A ver, más paro, más paro, paromanta rimay kakuchkanki paqarinllaña kasqanrayku wawqichallay panichallay. Ñam tukuq hinaña kachkanchik. A ver, los pedidos, espéranos unos minutitos. Chayna riki. Wawqichallay panchillay. A ver. A ver kaypi huknin ima nichkanta. Ah, ya paqarin parumanta rimarispaqa wawqillaykuna panikuna Lima Metropolitanos policiakunawan camarata vigilanqaku. Ah, chayta nichkan, cámara. Porque nichkan riki Municipalidad Metropolitana Lima usará cámaras con seguimiento. Chaysi cámarachaykita haykunki. Mas rimariyku wawqillaykuna panillaykuna kaymanta ima niswantaq qullqitas quñuchallachkanku. Achka achkata riki nichkanchu imapaq qullqita quñuchkanku kaypi pa monitoreo. Ay, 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 chay qullqi quñuymanta kunan rimarisunchik. Kay partechita tukuykusunchik. Policía Nacional Perú nichkan riki llamkaykuchkanchikmi, llamkaykuchkanchikmi. Chayriki kay cámaras integradas nisqan kachkan 325 cámara, mama, mama tanto de tanto cámara. Chaynas Limapi kakullachkan cámarakuna. Pachakninpi cámarakunapas wawqillaykuna cámaras de vigilancia. Chay cámarakuna riki cada unota chay sutin sutin maskaykullachkanqa pikuna parusqan pikuna mana parusqantapas yachaykunapaq wawqillaykuna panikuna. Y chaysi riki hasta chay fichachapas sumaq sumaq rurasqa kanqa riki pipas maypas huchallikuqtaqa uchku wasiman apaykunankupaq. Ahí está wawqillaykuna panikuna atu nichkan ya chay camarakuna activakuykunqa. Hinatinqa chaymanmi riki chay información llapachallan riki llapa runa masinchikkuna imapas haykapi rurasqan kutiriykamullanqa riki. Chaynamiki, chaynamiki. Ta pues cámara de vigilancia nisqansi qawanqa llapa runakunata chulla chullamanta chay vigilancia nisqanta ruranqaku. Ma rimari wawqillaykuna panchallaykuna mas rimari kay a ver kay imanintaq. Bueno. Kay willakuy riki wawqillaykuna pallaykuna Ayacuchopi kanqachu paro manachu kanqa? Ima ninmunkichiktaq? Entonces kay Ayacucho llaqtamanta rimarispaqa imanchkanmi manas paro kanqachu o paro kaspapas paro de brazos caídos. Chaynallas kanqa. Astawanqa ima ruraysi kanqa chay brazo paro de brazos caídospi ñuqan chay sutitachu sutinchachkani. Astawanqa movilización chaysi susiq kanqa muyurinqaku riki huk iskay huñunakuykuspanku parqueta callekunapi riki justicia justicia nispanku riki. Chaylla pasakunqa Frente Defensa del Pueblo Ayacucho Fredepa wawqillaykuna pallaykuna nin manam kunan watapaqqa chaykuna considerasqachu kachkan nispataq riki. Pero wawqichallay panchallay ñuqanchikmantaqa allinyá Limapi fuerte kanqa pero kay Ayacucho lawpiqa mana kakullanqachu paro solamente movilización nispa chay willachikuyta riki chayachimullawanchik. Chaynaqa paqarin riki kay Ayacuchopi kaqkuna normal llamkachakunkichik, normal illankichik, normal maymanpas chaymanpas solamente movilización chaylas kanqa. Chayninchik riki Fredepa incluso medio de comunicación kay local nisqankunapi muyurinku paykunas entrevistanku manam kaypiqa parosunchu solamente movilizacionllata ruwasunchik nispakuna riki. Bueno, claro, huk parteqa allin wawqillaykuna pallaykuna más bien Limapimiki chay llapa mistikuna wiraquchakuna congresistakuna mama Boluarte ministrokuna kachkanku riki entonces waktami bullananchikqa. Anqachik kikinchik puraq wichqanakunchikpa riki, pero mayna allintaq kanman a nivel nacional kay paralización total riki, mana enteron kay Perú suyupi pipas maypas llamkaykullanmanchu. Históricamente chayqa allinpaqtaq kanman riki, el gobierno chayta qhawarispan riki quizás cuentatapas qukullaspan riki corregikullanmanpas, corre ichallapas ichallaraqpas riki wawqichallay panichallay, mana chayllachu mana chayllachu como llumpay parokuna kachkan dirigentekuna liderkuna llumpayta riki wawqillaykuna pallaykuna rimarillachkanku aw hinaspa nichkanku riki bueno, parusunchik kay gobiernopa contranpi, principalmente lo que sea todo transporte, chaysi riki kay Ministerio de Justicia nisqan ña hapiykunqaña 3000 qullqita, 3000 millones nisqan, 3000 qullqita imapaq musuq carcelkunata ruraykamunanpaq. Pero ichaqa wawqillaykuna pallaykuna, chay carcelkuna pipaqtaq servikunqa? Kay paruqkunapaq ya, paruq dirigentekuna chaymi apanqaku rikaw. Y porque kay huknin caserochakunaqa, chay suwakuna, chiqap suwakuna, chiqap delincuente, asaltantes paykunaqa caserocham kanku policiawan, caserocham kanku juezwan, fiscalwan, wawqillaykuna pallaykuna, chay amiguchankunaqa kachaykaramunqa riki, hinaspa mana uchku wasipiqa tiyachinqachu. Pero kay gobiernopa contranpi chay luchadores sociales nisqankunata riki wataykurunqaku rikaw, chaynapi riki ama runa masta kuyurinanpaq, porque chaytam costumbrachkanku rikaw. Mejor jefenta umata riki controlaykullasunchik ninchik, porque rantiypaq rantichkan achkaqtaña riki dirigentekunata kay sector transporte nisqanpipas rantirun, hasta chaykama llapa runa chayan wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynaqa a ver imaynam kasqa paro nacional. Entonces chaykama riki kay willakuy kay partemanta, así que más cárceles para los que protestan con 3000 millones. Chay cumplichkanku promesankuta riki, chay llapa enemigonchikta apaykachisunchik manaña pipas protestaq kananpaq nispachik. Chaynata caso Chibolín chaymanta aschata rimarisunchiktaq wawqichallay panichallay, tema Chibolín, chibolazo. El payasito Chibolín, payasito mi wawqillaykuna pallaykuna, payasochami kay Chibolinqa apodon liquidaron riki. Jueza María Vidal Rosa, paysi riki wawqillaykuna pallaykuna Poder Judicialman kutiykuyta munasqa astawanqa medida cautelar que fraudulenta, mamallay mama. Imatas kay mana allin medida cautelarkunatapas qunakunku. Chaynami chay corrupción kay Poder Judicial wawqillaykuna pallaykuna, porque kay mama María, jueza María Vidal Rosa nisqanta riki hurqurqa riki wawqillaykuna pallaykuna musyachikusqanman hina riki. Y pero nichkantaq riki kutiykuyta munan hinaspaqa falso papelkunawantaqsi riki. Autoridad Nacional de Control Poder Judicial, presidente del Ministerio de presidente interino del Corte Superior en Lima, intervienen Cuarto Juzgado Constitucional de Lima, Cuarto Juzgado Constitucional chaymanta riki chay falso medida cautelar nisqanta riki quykullanman karqa y chaymanta riki qharichallaña kakullachkarqa. Ahí está. Tayta Chibolín, qhari qhari, piña piña, payqa imañamá sumaq atendiyaq reyta hina atendinapaq. Pero chay runa wichiykun wawqillaykuna pallaykuna y achkata qhipikuchkan. Achkata kantunmanta wawqichallay panchallay. Chaqaya. Sí, voy a estar, vamos a estar. Wawqillaykuna pallaykuna nichkan. Bueno, entonces está bien, está bien. Chay paromanta chay huk willakuy chayamuchkan rikaw, paromanta willakuy chayamuchkan. Bien, chay parotaq ñam tukurunchikña, pero ampliachaykusunchik ya rikaw, ampliachaykusunchik, wakiq sectorkunapas yapakuchkansi chay willakuy chayamuchkan. Ya, ojalapis, ojalá. Bien, nichkarqanchik kay tayta Chibolinmanta rika, kay payasito Chibolín, payriki wawqillaykuna pallaykuna, Iván Suicho, Sicho o Suicho, apellidonpis chaynataq riki sasa rimay rika, payriki nin allinmi chay tayta Andrés Hurtado alias Chibolín cárcel ukupi ismuynin, manam wasinpiqa kakunanchu, porque wasinpi kakuspaqa mana allintapas rurarunqa. Kay Chibolín imaynanpitaq qhari cárcel ukupipas maqta qhari challañas kay Chibolín wawqillaykuna pallaykuna ñuqaqa huk ratuchallam kachkani kaypi paqarin minchaqa ripukusaqñam wasiyman. Kachkan amiguykuna congresopi mama presidenta amiguchay lliwmi amiguchaykuna alto jefekuna. Paykunam hurquykuwanqaku acaso qamkuna hinachu kaypi ismuchkasaq una unay wata nisparaqsi cárcel ukupi wiraquchallaqa muyurichkan. ¿Qué tal? Pillapas chaynataq ninmanchik, ni presidentamanta qallakuykuspa llapa ministros, llapa congresistaskuna, políticos, empresarios, amiguchallan hasta periodistas, periodistas, generales, comandantes, militares, policías, amiguchallan riki wawqillaykuna pallaykuna, kay tal Chibolín, y llapachanma kay Chibolinwan wichichkan wawqillaykuna pallaykuna kay mama gobiernomanta qallakuykuspa. Mana chayllachu kay Chibolín imata ruwarqa lavado activo nisqanta carrotas riki huk runakunapa mana riqsisqan runakuna seguramente riqsiq riki sutillanwan ichaqa wakcha runakunapa sutintakama carrokunata hatallinman kasqa, o sea hukpa sutinkunapa wawqillaykuna pallaykuna, hukpa sutinkunapi kaqay riki huk machucha carroyuq kasqa, chaynata riki nin huk moderno carrosuyuqraqsi kakusqa kay machucha, pero mana nuncapas chay carrotaqa rikuqchu, mana ni riqsiqpaschu chay carrotaqa, pero pis pipa makinpis kasqa Chibolinpa makinpi chay carro, Chibolín chay carrota hapiq, pero huk machucha dueñoqa, pero imaynatataq a ver chayta utilizaqku, siempre que imayna qaykayna runaña kaspapas willachanta churanan, firmantami churanan documentokunaman, imaynaraq chay atiynin kakuq Chibolín hinaspa runakunapa sutinpi carronkunatapas churaykaraq, paypa sutinpi carroyta, huknin carroyta paypa sutinpi, paypa sutinpi nispachik churaykaraq riki, chaypam sutin riki chay lavado de activos nisqan wawqillaykuna pallaykuna, chaynaqa cuidachakuna, cuidachakuna riki, kayna runakunamanta, pero ñuqanchiktaq mana qhawariwaswanchu kayna runakunaqa, payqa riki qhawan altos mandos nisqallanta riki, presidentemanta qallaykuspa actual fiscal de la nación Dele Espinosa, ahí están paykuna chay qhari tukuykuspa riki kayna mana allin runakunata uchku wasiman apaykuchkanqaku. ¿Qué tal caso? ¿Qué tal caso de Chibolín wawqillaykuna pallaykuna? Hasta hukkunapa sutinkunapi churasqaku carrota rikaw. Chay qampa sutikipipas kachkan carro, ni yachankipaschu. Chibolín purikuchkan chay carroykiwanqa, pero mana yachankichu, riqsinkichu, porque mana qullqikipa chaninchu, Chibolinpa chanin, qullqinpa chanin ya. Pero imaynataraq firmachiq, imaynataraq firmachiq chay nankunapi, chay documentonkunapi, porque chay compraventa nisqankuna ruranapaqqa necesitan documentos, pero necesitan cartas poderes, manamiki cualquier documento asuykuspachu, bueno, kachkan herencia chakra, taytay mamaypa quwasqan nispachu mana qaywaykunkiqa, manamiki chayqa pasanchu. Manamiki, pero Chibolín, no sé, wawqillaykuna, mana entendiyta atinchikchu kay tayta Chibolín, maynas uraq atiynin kakurqa rikaw. Bueno, dejasunchik Chibolinta huk ratolla imachaykusun nirqanchikmi comunicado del Tribunal Constitucional. Kaypi kachkan rikaw 18 de octubre a las 9:15 agendakuykurqa rikaw deliberación y votación de expediente número 04-2024 PCC TC. Chaypitaq riki demanda competencial nisqanta riki, chaymantaqa ña qawarqanchikña. Chaypi riki kaypi Congreso trampaman yaykurun. Congreso riki bajaron runakunata riki, porque quórum karqa mayoría absoluta riki, ima votacionpipas qispinanpaq. Chaynata riki nin estatuto, Congreso, este estatuto, documentonkuna riki, reglamento, chaykuna wawqillaykuna pallaykuna. Pero ima pasarukun? Ima pasakurun wawqillaykuna pallaykuna audiochakuna riki lluqsichamurqa kay asuntokunapi, claro, chay demanda competencial nisqanpiqa. Pimantataq chay demanda competencial chay Inés Tello, Aldo Vázquez chay qarqurun riki Congreso riki na tendría Poder Judicial kutiykachin anchaymanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Tiene que wakiqkunata mana votapi logrankuchu riki kay Tribunal Constitucional. Y mayoría kachkaspapas mana 100% mayoría chayna tinqa riki Congreso ruwaykamun leyta rikaw. Aschallapas mayoría simplellawan aprobaman nispaña rikaw, mayoría simple. ¿Qué tal mayoría simple? Pero en realidad asuykun hinatinqa mana mayoría simplechu. Porque Congreso niykurqa ya tawallapas votanmanmi nispa, justo chawa tawalla votaykunku, kimsa riki manaraq voto tukuchkaptin ayqikurqaku, paykuna pensarqaku riki chaynaptinchikmi kay rurasqan riki yanqachakurunqa, hinatinqa mana allinpi quedarunqa, yanqapi quedarunqa, entonces pitaq pinqaypiq quedanqa ñuqayku manamiki. nispa wawqillaykuna. Aytapas demanda Tribunal Constitucional, Congresopa punta sumaq ley ruwakusqan ña kikillankuta acusachkanña. Hasta Tribunal Constitucionalpas niykurunña rikaw. Porque kay comunicadopiqa mana votokuna hayparqachu, iman chay ñawinchasqanchiktam nichkan rikaw. Pero según normas, chay último leykuna cambiasqankum hina, ña riki wawqichallay, panichallay, chay demanda competencial nisqan riki autorizasqaña rika, ama mama o tayta Trump umanchikta qatipawananchikpaq. Este Trumpcito también, también ahí está pues involucrado wawqillaykuna panillaykuna en Tribunal Constitucional desde su CIA, CIA-manta puni rika, CIA, Servicio de Inteligencia Americana, chaynataq riki chay FBI chaykunapas, paykuna riki leykunata kamachimuchkanku kayta wakta ruraychik nispa. Pero kunanqa riki mana atiwchkankuchu porque tribunalpas tumpata manchachkan kay paro de transportistas nisqankunatapas riki wawqillaykuna panillaykuna. Ahí está, ahí está. A ver, kaypi ima nichkanta wawqillaykuna. Venganza Fujimori, chaypas qallakuykunña. Venganza Fujimoristapas qallakuykun wawqichallay, panichallay. Kay tayta Salvador de Solar yachasqanchik hina riki Congresota wichqarullarqa riki, tayta Martín Vizcarrawan allinta qharitukuykuspa qarikunaqa Congresota wichqarun riki. Ichaqa chay Congreso wichqarusqanmanta qallakuykun juicio político riki kay Congreso ukupi hinaspa riki acusachkanku acusación constitucional nisqanwan riki wawqillaykuna panillaykuna. Tukuytam tapupayanku wichichinankurayku, pero kay tayta Salvador Solarqa riki manamiki upa runa sunsunachu, abogadoraqtaq wawqillaykuna panillaykuna, litigante abogado yachan riqsin riki imayna haykayna rimayta astawanraq yachaykarachin, pero paykunam yanqakunata tapupayaqku kutirispa kutirispa wichachinanrayku riki, mana contestachkankichu contestachkankichu nispa riki. Entonces imaynanpim chay Congresota qam wichqarachiranki, pitaq kamachisuranki nispakuna riki. Tukuyta nillanku, nirqa riki payñataq ari lliw ñuqa ministroykunapiwanmi chaytaqa ruwarqani, manam sapachallaychu, chaqa videokunapas kachkan, chay Palacio Legislativo risqaypas kachkan, chayman yaykusqaypas kachkan, mana sapachallaychu yaykurqaniqa, sino llapachallan ministroykunawan compañanakuykuspa yaykurqaniqa nispa riki chay defendikun riki, imam kaqtay payqa defendikun, pero Congresoñataqma payta riki imata rurayta munachkanku, kayta entendinanchik wawqillaykuna. Huk iskay rimaymi rikurimuchkarqa kay tayta Salvador Solarpas rinqam candidato nispa. Chay rimay rimayta riki paykuna manchakuchkanku, porque ciertota riron hinaptinqa posiblemente ganaronqa riki mama Keiko mana atinqachu kay Salvador Solartaqa. Salvador Solarqa más preparadoraq riki wawqillaykuna panillaykuna. Y a la vez abogado riki yachan maynin chaynin yaykuyta. Tinmi chaynapi kay Salvador Solar yanqañataq candidateaspan yayku imaruchkanman y kay qaritaqa riki mana hasta Congreso wichqaq. Yaykuruspaqa riki imatapas ruwaruwaswanmi, mejor kunanmanta payta riki juiciota ruwarusunchik nispanchik riki inhabilitación nisqanta ruwarusunchik chaynapi ama candidato kananpaq. Anchaymi kay venganza fujimorista wawqillaykuna panillaykuna sumaq cuenta qukusqaqa. Pero paykunaqa manay chaynanpachu nin riki kay congresota. Claro, chay tiempokunapi permitido karqa riki chay congresokuna wichqay, wichqanakuy, congresota wichqaruq, congresoñataq presidenteta qarquruq, chay chayna karqa riki. Kikillanku chaykuna ama pasakunanpaq, tayta Castillopa tiemponpi leykunata riki anularqaku amaña Castillo chay congreso wichqarunanpaq, aunque runakuna hikutarqaku wichqanmanchik congresota, wichqanmanchik congresota. Pero wawqillaykuna panillaykuna kaypi nisunchik. Tayta Salvador Solar kunankama yuyasqa kachkan kay congreso fujimorista wichqarusqanwan. Aw, tayta Castillo como héroe mana chay munaysapakunapa ruray munasqan riki wawqillaykuna panillaykuna. Y mama Boluarte como la peor corrupta riki, corrupta warmi. Chay mana allin ruraykuna ruraq riki. Y kay congreso kunan actual congreso riqsisqa kanqa como congreso dictatorial wawqillaykuna panillaykuna. Entonces chay tiempo pasasqanmi hina chaykuna qhawakunqa mana kunanllachu riki, aunque kunankunapas qhawachakuchkan tumpa tumpallataqa. Pero tiempo pasasqanmi hina qhawarichkasunchik rikaw. Chay torrekunata, torrekunata nichkanchik, a los torres como Salvador Solar, pues a los torres como aunque Vizcarraja, bueno, es Vizcacha también tiene sus cosas niswanchik. Pakachankuna kachkanmiki, manataqmiki chuyay chuyay runachataqchu. Pero igual, Salvador Solar mayna allinraq kanman candidatachaykunman aw. Chayta manchakuspachik mejor anulachkankuña candidaturanta disimulawchalla. Juiciota rurarunchik manaña atinqañachu candidatayta nispachik aw. Bien, wawqichallay, panichallay, chaymanta imataq kachkan kay urachanman vienen los accidentes, ahí está. Dictan 8 meses de prisión preventiva contra alcalde de Acos Vinchos, mamallay mama, chaytaqa yacharqanchikña, mamallay mama, taytachalay tayta nichkarqanchik rikaw, kay alcalde de Acos Vinchos rikaw, gerentente, ex gerenteña rikaw, chayñataq riki kay empresariontin qullqita paganakunmanku kasqa riki wawqichalay panichalay, chayta riki musyarachikunku riki. Y chaynapi alcaldetaqa ña riki niykurunkuña prisión preventivapi kachun 9 killa nispa. Prisión preventiva mandachkanku wawqillaykuna pallaykuna chay mana allin rurasqanmanta tayta Oscar Sulca Coronel, investigado por presunto delito de cohecho pasivo propio. Chaynata riki llaqtaypa contranpi ruraykurqani nispa riki. Mayqintataq preferirunqa? Mayqintataq preferirunqa kay Poder Judicial? Claro, sí, Mister ninchik que se le ha encontrado manos en la masa, casi manos en la masa. Hinaspaqa sentenciananpunimiki, waytapas chay wiraqocha ripukunqapas. Hinaptinqa, hinaptinqa imaynataq kanqa? Mejor prisión preventiva, pues no, mejor prisión preventiva kay wiraqochapa contranpi rika, yanqa ayqikachachkanman tayta Cerrón hina, kay tayta alcaldepas. Entonces, juicio hinalla richkan wawqillakuna, juicio hinalla richkan. Mas rimariyku wawqillaykuna pallaykuna, mami kaymanta rimarispa nichkanika, qullqita paganakusqaku valorizado en 65,000 soles. 65,000 solesqa achkachañamiku wawqillaykuna pallaykuna. Ñuqanchikpaq, municipiopaq, gobiernopaq chayqa mana imachanmanpas haypanchu rikaw. Entonces chay rimachkarqanchik ima qullqita chay paganakusqaku kay yaku chaynataq saneamiento básico nisqan chay ruray qallarinan karqa kay sector Lorenzayuq hanan sayuq de Acos Vinchos. Chaytami chay musyarachikunku wawqillaykuna pallaykuna Contraloría intervinieron informinkuta chayraq solucionarunku. Ahí está. Más willakuy wawqichallay panichallay. Kay accidente chaykunawan tukupasunchik, accidente de tránsito qayna punchawpa riki camioneta chukarullarqa autowan chaypitaq riki tawa kirisqa pasakurun kay Huanta lawpi wawqichallay panichallay. A ver, accidente nichkan, choque frontal entre auto y una camioneta maypi Huanta Mayuq nisqanpa wawqillaykuna paykuna zona Pacosán nisqanpis pasakurunanman karqa kay accidente. Más accidentes, más accidentes. Vía Los Libertadores nisqanpipas kay Angasmayo Chaka cercanpiña carro riki cunitaman riki churakurusqa chaypas hasta ruedachampas pawarusqaraq. Entonces kaypi kachkan riki más pérdidas económicas nisqan chay frutakuna, sandiakuna, imakunachus qipimusqapas riki chay wichikuyku riki wawqillaykuna pallaykuna puñuysancha wichiykuraqa pampachañami chay mana llumpay qiwi qiwichu. Entonces accidente en Vía Los Libertadores riki qayna punchaw karqa chayna riki wawqillaykuna pallaykuna kunan punchaw wañukullan riki kay llaqta masinchik iman paypa sutin, sutintapas qunqaykullanchik ña rimachkarqakuña riki como Sebedio Mejía, más o menos Sebedio Mejía. Paypa pay riki llamkaq rirqa maypi astawanqa waka Quispe llaqta Cangallo Chiara lawpi wawqillaykuna pallaykuna chay sector Huerta Wasi nisqanpi chay sasachakuy pasakullarqa. Entonces llaqta masinchik riki wañukullan wawqichallay panichallay carrochantin qaqata ripuykullasqanrayku. Ma rimariyku wawqichallay panichallay ma rimari. Kay programallanchikpi tenemos más accidente de tránsito. A ver, accidente de Ah, sí. A ver, tenemos kaypis kachkan. Vilcashuamán, chaypi Vilcashuamán, ah, kay igualito Acosvinchos rikaw. Pero ex alcalde man, Acosvinchos kaqtañataqmi actual alcalde rikaw. Ya, ex alcalde Vilcashuamán, paytapas chaqaya funcionariotawan y representante de la empresa, ex residente obra, paykunata denunciaykurusqanku wawqillakuna pallaykuna por defraudación económica al Estado. Según la Fiscalía Provincial de su despacho de la Fiscalía Provincial Corporativa especializada en delitos de corrupción de funcionarios de Ayacucho, chayta umalliykuchkan fiscal provincial Jorge Rafael Quispe, quien más rimari más rimari wawqichalay panichalay, bueno chayllanchusmi, pero achka subillakuy kachkanraq. Era un parcito más, un parcito más. Congreso pierde demanda con chaytaqa ña rimarunchikña wawqillaykuna, ña chaytaqa rimarullanchikña. Ah, ok, kay hanaypiraqchus kachkarqa, kaychusmi. Kaychu, kaychusmi. Ahí está, eso es. Chaymi chay demanda competencial. A ver, chaymi chay. Ah. Vamos a marcar arriba antes de... A ver. Antes de chibolín kachkarqa chay asunto. Ajá, listo. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna. Más rimari wawqichallaykuna panichallaykuna. Continúa el chibolín. Chaytaqa ñam qawarunchikña. Ah, accidentes, chaytapas qawarunchikña. Kutirunmiki kay señal. Ahora sí, ahora sí. Chaypiña kachkarqanchik. Ah, Félix Montalvo, ah, chay chofer, chofermanta rikaw, chay cofrepa choferninmanta rimaspa. Imataq nin, ñuqam aparqani, chay Vladimir Cerronmi chaypi pakarayanman karqa, hasta chay wasikama aparqani, chay paqarintinqa hampukurqani, sapachalay nispa, Boluarteñataq nichkan riki. Ah, manam sapachallaychu, chaypiqa llullakuwankichikmanmi, nispa rikaw, mana sapachallanchu. Astawanqa mama Boluarte imanintaq, ñuqaqa huk carropim, huk cofrepim kutikamurqani. Chay cofreqa saqiykamuwaspallanmi ripuchakamurqa. Ah, tapupayanku periodistakuna, periodistakuna masuykun mama Boluarte hinaspan chay conferencia prensata ruran. Uno por periodista mana mastaq responderqachu. Kunanqa periodistanchikkuna hasta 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 ima niswantaq kaypi kay cofre nisqanmanta suma sumaqta investigaykus publicaykullachkanku. Ah, chayna kachkan wawqichalay panichalay. Ah, chofer de Dina cometió el delito nichkan. Dina. Ah, Boluarte. Ah, nichkanriki ñuqa chay condominio Mykonos nisqanman rirqani. Y huk cofrepi kutimurqani, chay cofreñataqmi yachasqayki hina riki. Ah, a ver, a ver. Ah, bueno, más rimari wawqillaykuna pallaykuna kay chofermanta rimarispaqa ima nichkantaq kay mama Patricia Chirinos. Ah, kunan vacanciasunchik ya ama tayta este mama Boluarteqa ciertochusmi Vladimir Cerronta uywakuspan ayqichinman karqa nispa. Llapa llaqta runapas chaynata rimachkan, claro, prensapi chayta uyarunchik, hinaspa chayta rimachkanku rika. Chayna pasakurunman mejor sumaq rantichakunanchikpaq productonchikkunapas valenmi. ¿Qué tal productitos, ah? ¿Qué tal productitos? Valenmi, valenmi nispa rika. Bueno, estamos hablando de sus productos, de sus leyes, pues wawqillaykuna pallaykuna ima productomantaraqma rimachkanchik. Ah, entonces mama Patricia Chirino riki chay leykunata ruwakamurqa rika, kunanqa imanchikami Boluarteta qarquchaykuswanchikñam. Ah, vacanciañam kanman nispaña rimakachayKachkan wawqillaykuna. Atirunqakuchu? Ah, no creo. Ah. Yanqa rimaychallam kayqa wawqichalay panichalay, yanqa rimaychallam anchay popularidad nisqanmanta. Chaymanta rimasunchik, ay maykamataq kay willakuy kachkan, hasta ahí creo. Sí, hasta ahí nomás chaykamalla rimay kanqa porque kay hukninqa, a ver, vamos a ver. Ya es otro tema, ya creo. A ver, sí. Bien, entonces kay mama Boluartemanta rimarispa nisunchik. Mama Boluarte imanintaq? Chay tapukuykunaqa ya politizado tapukuyñam nin. Periodistakunawan parlaspa. Ñuqaqa chiqaptam rimani, qamkunam llullataqa rimankichik nin. Ya. Chaymanta nin chay cofreqa apawaspanmi arí chiqapta kutikamurqa, hinaptinmi huk cofrepi kutimurqani nin. Imamanmi rirqankiqa? Bueno, son asuntos familiares, seguridad Estado. Chaytaqa rimaymanchu. Kawpi seguridad Estado, ma tayta Cerronta riki ayqichikurqa. Aw. Pero lo más ima niswantaq kaypi. Kay aprobacionmanta imanintaq? Bueno, aprobacionmantaqa llapa peruanoq kuyakuwanmi nin. Qhawarisunchik kayta wawqillaykuna. Mana ni chayllatapas cuentata qukun. Kay Chiarata hamun Huamangata hinatin chaypi chukchanta aysapanku kay Boluartepataqa. Hayninpalla wak norte lawta rirqa hinatin chay escoltanta rumikunawan chuqaparqaku wawqillaykuna pallaykuna. Ya. Y maytapas rin ministrokuna kaspa, congresistakuna kaspa, pikuna kaspapas abucheos nisqan, o sea, llapa runaya chay pifeo nisqankunata ruran. Tinsi chaysi mama Boluartepaqa ima llapa peruano runaqa ñuqataq kuyakuwanmi nin. Ñuqataqa kuyakuwan maqtachata abrazawan, kuyakuwan, kusisqa chaskiwan hinatinqa manam chayta kay encuestadora rimanchu. Tinqa como mana chayta rimanchu, mana kuyakuwaspan chaskiwasqanta rimanchu, hinaptinqa chay encuestaqa llullamiki nin. Porque llapa peruano runam chaskikuwan ñuqata. O sea, entonces kaypi en conclusión wawqillaykuna pallaykuna imatataq niswanchik. Kay mama Boluarte imayna warmi aw? Mana chayta cuentata qukunchu. Chay llapa runakuna chiqnisqanta. Pay no sé may llaqtapiya yachakunpas pay riki nin llapa peruanoq kuyakuwanmi. Llamkachkanchik, tukuyta rurachkanchik llaqta runapi llapa llapa llaqta runaqa abraza abrazaris kuya kuyaris claro huk iskaychik kaytapas 5% aprobación. Chay 5% chik abrazapayanku, mochapayanku, hapipayanku, aw. Pero chay 90%, 95% chayqa riki manamiki kuyanchu. Pero mana chayta cuenta tukunchu kay Boluarte. Pero lo más chistoso wawqillaykuna pallaykuna, Señor de los Milagros, yachasqanchik hina kay octubre killapi Limapi, kay Señor de los Milagros ruran riki chay procesión rikaw, procesión de los Señor de los Milagros. Ya paqarinpa chay ambulanciakunapas corrikachachkan, icha chay chaypichu accidente karun mamallay mama, ambulancia siqakuykun way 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 nispa, chaynata rin hinaptinqa chay chaypichik ima sasachakuypas kakullachkan rikaw. Mamallay mama, ima accidentepas kakuchkan Vinchos llaqtanchikpi, Nichkarqanchik. Procesionmi kan kay octubrepi, chay Señor de los Milagros nisqan o mes morado, chay rikaw. O Taytacha morado, en fin, achka sutinkuna kan rikaw, pero simplemente Señor de los Milagros rikaw. As rimaypi. Llapa protestaqkuna puniñukuna kaspa, ayacuchanukuna kaspa, Limata rispa mana atiqkuchu kay Congreso punkupi, Palacio punkupi protestayta, mana atiqkuchu. Pero Señor de los Milagros, chayqa riki, es un movimiento religioso, procesión, chayaron riki hasta Congreso punku, llapa congresistakuna riki payta saludananpaq riki, taytacha milagroso nispa riki. Pero taytacha milagrosoqa mana sapallanchu purin, sino con sus feligreses, feligresía nisqanwan riki. Y feligresiankuna chaqaya mama Bolua, mana tayta congresistakunata. Tayta congresistakunata rinrimanta chutaykarin wawqillaykuna pallaykunaspa niykurun. Taytacha milagrosonkupa ñawpaqninpi Congreso corrupto. Renunciaychik. Qacha congresistakuna, chay abucheo, pifeo ninku rikaw, chay pifeo ninku rikaw, fi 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 ninku rikaw, abucheo, bu bu, chay abucheo ninku rikaw. A ver, uyariykusunchik kay partichata. Los fieles que estaban congregados siguiendo a la efigie del Señor de los Milagros empezaron a abuchear y a llamar corruptos a los congresistas de la República. Veamos un extracto de ese momento. Ahí está. Señor de los Milagros ha hecho el milagro de insultar a los congresistas en su propia casa, mis queridos amigos. Ahí está. No son protestantes, ¿eh? Son, ima nishwanta, feligreses de Taita Milagro. Milagros, Señor de los Milagros. Bueno, esta es otra muestra del gran rechazo que tiene el Congreso de la República, o sea, los congresistas de la República, entre la población, que en plena procesión del Señor de los Milagros, Corea... Porque ya es parte comentario ya. Ahí está, pifeo, abucheo, ¿ah? De los feligreses. Y chayta manachu kay mama Boluarte cuentata qukun hinaspa riki nin, ñuqataq kuyakuwanmi, congresistaykunatapas kuyakunmi llaqta runaqa. Ahí está, pues, uyankupi chay pifeo nisqan. Mama Boluartepa palacionmanpas chayarun kay taytacha milagroso rikaw. Taytachanku milagroso. Hinaptin periodistakuna asuykuspa mama Boluarte tapuyta qallarinku, hinaptin imanintaq? Kunanqa kachkanchik taytacha milagrosopa santonpi, manam prensa rimaymanchu nispa nin. A ver, uyarikusunchik chay partita. Hoy es un día tan importante para el Perú. Es el cumpleaños de nuestro Señor de los Milagros, a quien hemos rendido homenaje desde el Palacio de Gobierno. Palacio Gobiernomantam taytachapa santon kasqa, o sea, santon es. Taytacha milagropa santonsi. Se ha inventado imataq pasan kay mama Boluarte. Chaynakunata rimin, hinaptinñataqmi corregiykunchik, chaynatam rimarun, qamkunaqa llullatam rimachkankichik, nispañataq. Mi gobierno siempre habla verdad, ñuqaqa chuyatam rimakuni, manam llullakuymanchu. O sea, kayta rimaykun, claro, ni cuentatapas qukunchu, es cumpleaños. ¿Quién le ha dicho que es cumpleaños de Taytacha Milagros y chay Señor de los Milagros manataq kunan punchawllachu purichkanqa, sino killantintaq, killantin Limapiqa paseakun kay Taytacha Milagrosoq procesionpi, ¿ah? Llaqtan, llaqtan, oficinan, oficina, porque Limapis llaqtakuna kachkanmiki, achka distritokunamiki. Llapa institucionkunaman visitan. Manamiki paqarinpas purinqa, minchapas purinqa, manam huk punchawllachu, hinaptinqa killachantinchu kay mes de octubrechu Taytacha Milagro pasaqa santon imayna chayqa. Cosas, wawqillaykuna, cosas de los políticos. Ay, uyariychaykusun, tukupachaykusun. Y desde este homenaje a nuestro Señor de los Milagros, pedimos en nombre de Él a todos los peruanos y a todas las peruanas paz y unidad. Muchas gracias, buenos días. En otro momento voy a dejar. Bueno, inmediatamente se retiró. Ahí está. Bueno, para wichikachamuchkanña, para wichikachamuchkan. Allin wawqillaykuna para wichikachamuchun ya, porque necesitanchikmi parata. Ahí está, pifeo, bufeo, imatapas niswanchik. Está pues milagros o imaninchikmi. Kay taytacha milagroso, milagrota ruraron. Llapa protestaqkuna chayaron hasta Palacio Justicia, Palacio de Legislativo congresistakkunapa punkunkama. Siguiendo a la efigie del Señor de los Milagros, empezaron a abuchear y a llamar corruptos a los congresistas de la República. Vemos un extracto de ese momento. Corruptos, corruptos, Bueno. Ahí está, Taytacha milagroso. Ha hecho el milagro de decirle en su cara de corrupto a los congresistas. Tukupachaykunanchikpaq, kachkasqaraq iskayraq willakuyraq, kay iskay tukupachaykusunchik, kaytapas. La única que se sube al cofre es presidente, nisparaq rikaw. Manam cerrontaqa aparanichu maymanpas. Claro, protegikunqamik wawqillaykuna palaykuna, protegikunqamik maykamas llullakunqaya. Chay llullansi paypaqqa chiqap rimay. Y chiqap rimaynin paypaqqa llulla rimay. Ah, claro, claro, wawqillaykuna palaykuna. Chaymanta imanintaq, a ver. Ah, kaywan tukusunchik, lo más grave. Kay Perú suyupi kanqa parokuna, protestakuna, pero kay tayta Premier con mama Boluarteta manaña kacharinkuñachu kay Congreso. Kay tayta Premier purikamunqa maykunapi ninmi, kay tayta Premier Gustavo Adrianzen, a ver, ¿dónde va a ir? A Australia. Australiaman rinqa, chay mineriamanta rimamunqa, el Perú es un país minero, minerollawanmi Perú vidanta pasakun. Llapa Perupim kakuchkan mina, urqun urqun, qasan qasan, wayqun wayqun, chayta hurqukamuychik. Regalakamusaykichik, rantikamusaykichik, chayman rinqa wawqillaykuna. Hayka qullqita gastanqa? Consejo de Ministros destinaykun 8000. A ver, a ver, a ver, ¿cuánto dice aquí? 8.995 dólares, nichka. Ah, sí está bien, sí está bien. Valorizado en 33.000 soles. Ah, más de 8.000, casi 9.000 soles. Chaynata gastan. 9.000 dólares. No soles, mamá, ay, mamá. 9.000 dólares hinata gastaykunqa kay tayta Adrianzen viajenpi. Payqa paseakamunqa, vida paseakamunqa kay Perúpiqa sasachakuy. Perúpiqa wañuchinakuchkachunku, parota rurakuchkachunku. Pero ya yo me voy a pasear a Australia. ¿Qué tal? Kaynam politiconchikkuna wawqillaykuna pallaykuna. Ah, munasqankuta rurakunku, riki, ah, no pasa nada en el Perú, ya que se vayan matando, ya chay. Ñuqaq paseachakamusaq, purichakamusaq. ¿Qué tal tayta ministro, ah? Ah, y achka rimaykuna kachkan, achka conflictos sociales kachkan, ah, paypaqqa interesante chay conflictos sociales. Protestaq protestakuchkachun, wañuchinakuq wañuchinakuchkachun, acaso ñuqachu wañuchini, policiakunachik wañuchin. Chaymi kay tayta primer ministropa vida. Bien, wawqichalay, panichalay, más rimaykunaraq kakuchkan. Sigue la mitad todavía. Un montón de noticias kachkan kay willakunapaq. Pero ichaqa ripuchakuniña wawqillakuna pasachakuniña. A ver, vamos a irnos. ¿Algún mensajito, algo más? Nada, así que paqarinqa mana paroq kanqachu kay Ayacucho lawpiqa, solamente movilización. Ripukullani.